Tianao. Merci maman. Che za tsy mahazo ma. Tianao. Merci mama. Itiavako anao tsy magnavaka afaka anao e. Yaourt e. Yaourt naka. Izany ainja manoko anao edy. Nakaboka tsy amiko anao e. Inao kidy hoaninao malakilaky boka mangataka anakambe tsy amiko. Misy vitsiky zao fa anja manoko tsisy jeribety. Anao mitady kely vitsiky ma. Misy vitsiky? Ka tsy hitako misy vitsiky. Misy vitsiky nitainao ni. Mama mangia mamono plan fo e. Tokony tsy nahazo yaourt aroe za zao ty. Anao tsy manahivy zanjinao. Voay be tsy manjary ty. Ka babanao anao io. Fetsifety tsy manjary marina anao. Merci maman. Avanao fodia.